Koima cha a imu thei umlou ding katahsan in. Tu kel kem crusade la namu la. Boijang nakou uva, mi a imut so ta le chu nasah sah ji chu. Kakipah tange in. Hitabanga lasa thei i um u. Ajeh a chanu lasa jong chu. Kei vang e phaya pon ka ngainom le jeng. Tunia hitabang pha, phatah eimusah u. Pa Pathen amasan thangvahna kapen. Tunia hi apute, apate hon itabang mi ahiu, itabang te ahiu jong asei jou tauvin. Tuhin lamboi dinga kasei nom chu anite keiho hi nulam loi khat aumin, nite loi ka um uvin. Neohoi chong chun ama nasei got nai nulam ho, amaho thu hung hitan tin. Akinganse pen pen chun ana sei diu hin tin nulam ho chu. Tua kei hile, lamboi dinga anite ho kahiuve. Hijeh a chu, lamboi dinga kasei nom chu, hitabang u le nao chamkim sela sah le lhanga, Tuichin Khupsei in, keng le kanga hung kalsong, sopi u le nao songko ho ati hile. Sah le lhanga hung kikhom thei, na pate, na ute hon. Kei dinga kasopi ho, nang dinga na pate ho, na pute hon. Hitabang loupi tah a, min loupi sa hih jongle, eiho dinga chu aloupi ahitai. Chule dan theng nga ji nei ding kiti hi, i Bible thu in jong asei ahin, miho jouse lah a kichen hi ja um hen tin houbung lasa them hon ahasah lheh uve. Hiche chu isubulhit thei jeh uvin nakipah ding kati in ahi. Nakipah lheh jeng ding kagingchan, ijemtia nakipah lou le, nakipah ding ahi. Ajeh chu hitabang mu jou hi akiha umpoi. Nani kei jong nang sanga ha ching a ching kahin kana mu jou pon ahi. Keiho, nani te ho lah a hin mi tampi ka um nauvin. Kei le nani chu chom deh deh hi. Inchen langa jong anom in ahi keini hi. Akingaito hon le insunga hin kipana jeng in vai ahom in. Keini hin comment banga nakipah thei lou ahile, chomkhat nahung kinungle ding ahi. Nani in nahol ahi vanga hi, itobang te ihi kei lou ahin. Song la tui kisuto na kabah lam u jong kahe. Ahi ipi chu hijongle, Pathen a kipah tah a hinkho naman na gal najo ding ahi kati ahi. Kei jong hi, ihelou um jongle, ihe tamtah ho, napate, napute hon, iha het dehset u ahin, kipana ding umlou bia chu ti kipah jeng kahi. Ajeh a kihol hol lou hoiya kipah ta dam. Katuti mo anuiya kakimo apa hi. Kipah tah a i um le, thinglhang lou kona jong akinilhum jouvin. Igol louva ikon jongle, mit isit lou ahi. Nisa ivet keiya lungthase tah a i um ahile, kigal kijou lou ahi. Jinei jong hi, mihon a kijinei chu gal tabang in asei. Pathen he a lung kitoh tah a, Pathen holte dinga jinei chu kipah um tah ahi. Ajeh chu ahahsa genthei thoh khompi ding, thi le hin kah a, kiloikhompi ding kom najot ni ahin, kipah um tah ahi. Hijeh a chu inneipu, na inneipu jong itobang ahi kihelou ahin. Tulai hin mou lang chu hung dingdoh hen tin mun tamtah min adindoh sai. Tunia hi ahung lou hile akilom in. Ahivanga chu abang khat in asei le hung ngai poi ti jong amin lang vang chu kahe tapoi. Akihepoi, hijongle ipi te tobang hijongle, kipah tah a na um ahile, gal jo ding ahi. Chukit le, nang hi eiho lah a mi dingin imacha hijongle chun, tohmun nei khat nahi ti jong kahen. Chukit le, na inneipu, nalhunna te jong chu, ijemtia kipei thei tah ahi a, nomsa tah a nachen jongle, nung lama gol le pai sopi ho sumil leuva na um lou ding hi kadei in ahi. Mi abang khat, aji aphat thim a, a incheng anopsah na ahile, u le nao hetalou hi. Nungsang jong hetalou. Hiche jong chu apha pon ahi. Nei jouse nungsang pe dinga hin gelgun kei vang chu kati ahipon. Cheng nom le en lang phale jongle chun tunia hung kikhom jouse, nanite keiho, chule na u te, na nu lam ho. Ahung lou lai jong tamtah aumin, hiche hon kin le rong ahin nei ni jouse jongle, nakihet mosah lou ding ahi. Ajeh chu hinkho hi palung kha ham le kikilom ahi. Nang na inchen nop man a nakim thim be ahile, pap napo ding ahi. Tunia chu nanite langa sumdong khat kium a, tam hih jongle. Nu lam ho la sumdong um a, chuchu kingailutna ana. Ahung lhun le, eiva touvin kiti la, hoicham sum kiti le. Ajeh chu mi kin lap lap ma kilha jeng ahi. Akile che lang ula bahar ding anei le, anei lou jong kikhol lou ahi. Hiche chu nang ngailutna kibol ahi. Kin jouse a nangin mun chom a um jongle chun. Delhi lang nati uve ken kamang in jong kamet phai. Itobanga kakium ham ti chu kihe khalou ahin. Chulanga kaum jongle chun tulai in. Ina benga mi kihou khang lai atan thilha tobang itauve tulai. Mi achanga nui nui kom. Achanga kap kap kom. Kei in phone kachoi thei pon, abang chu ka jao le, ipi nati em kati le, mi phone a kihou dan ahi. Hijeh a chu, hoilang gam a um jongleu chun kihou phat le na um lou ahitan ahi. Kihou phat lai tobang ahipon ahi. Kei hi, nani kahina chunga jong, kakum hi atam a, tamin kasei in. Mihon Haokip venga upa khat in, nang khonu nasei dan chu, nang pi chu kum 90 lang nahi tauve chu la. Kanun le helou a, napa te ho le mi inao hi a napa le le lo. Ita peng kahi koima nahet lou ahi. Thiam gao dan a. Ahi a chu ken keima het a kakum kasei a kahile. Khulang pe ahitai. Kakum hedoh jou ding hi mi aum pon. Hiti a chu, nani keima in, tunia nang kavailhahna nom pen chu kahin sei masat banga. Kipa jing ding hi apha pen e. Akoi va thi nia chu nui a nui lam hi jongle. Khat jouse a kipana hinkho ana man ding kadei in. Adeh deh in. Pasal ho hi boh cheng chung jongle akilom in. Numei alunghan jing kei a la vet ta ma um. Hoi hi jongle lunglhai a um le hi. Idu ingai, ilutna te toh, ikitoh louna jong kanga sei ding ahin. Nang du, nang du lou kihelou, nang lung koiman helou a, thipbeh a vo vo ngel ngol a na um le. Hiche chu hoimona ka hoimona che. Hoi le jong le chun na hoimo de. Hijeh chun tunin jong Pathen lungset in napa ten manlu tah a nahin gon u. Namel jong naloi hon nan sem hoi sel uvin. Nasem masang uva chu kei in doh u le pha ding ahi. Kei vang hitobanga kisem hi kadei lou ahi. Hiti ahi chun, hoi jong nahoi in. Nani in deitah a nalah ahin, kiphin be bou a nahung um lou hel ding ahi. Ijemtia, insunga boina hahsatna um ding mong ahi. Missionary natong ihiuve tin min asei. Numei abang khat chu koi missionary nama mi gal sutu hi chu. Alang alanga na. Ajite phatmona jouse anungsanga kasei. Inungsanga isei sei le koi kiphin doh da da. Itoh ding vep kitoh a. Kei hin napate hin kakhankho le kaum chan ahai mo ahipon. Akom u kapha le kanui jeng ahi. A insunga kipah le ahinte iti nadiu va. Ipi bola hung nahi ma tiu jongle. Champong hei ta kahung kithum ahi kati ahi. Ina lungthim a lunghang mong mong a kati jong akom u kapha le. Totna kasem ahi. Hiche chun gal ajou in ahi. Inko koma kisei sei le mi, ama asan chu ngo lungtonna ka a. Isopi itobang te ham ti jong eiman hethem ding. Kapa itobang mi ham, kanao ho, kasopi ho itobang ham ti jong het angai. Hijeh chun ken, napa Lellel hi, tuni dunga thusei a pan vanga, ten jen ahi. Thu jong ola sei ahin, phatah a kingailou le kija thei lou. Ipi nati ham tia inungdoh vanga sei kit lou ahi ta. Hijeh a chu, ama jong kakipasah a. Kajite Touthang ho jong kakipasah a. Kaloi lah a jong nupi thakon nam jong la mi kei koma bun nom ahi. Mi athaset jongle einui ding ahi. Chuti jongle leiset chunga kana ding vat lou ahi. Lungkhamna ding vat lou ahi. Nalunghan jing kei u ahile, themnan tolton ho be ding. Dan thenga chi aman lut dan hi keiho ko haosanu nasei in. Tuni geiya hi min kema kou a. Chule kurse na kou ahin, ahivangin dan thenga kache louvin kahin kou ichan geiya suhmo hitam atin. Asei sei la kam ahi. Nang hi hoiya, lhagao mang ding jong vai kon hi kan nati. Hijongle aphatchom e kati. Lhagao mang ding ho puidoh a chu navai kon lou ding ahivangin, dan thenga nache hi kipa ding ahi. Pathen thangvah ding ahi. Tunia hitobanga nanite jouse ahen betbet jong ka um uvin, ame siuseu hoisel jong ka um uvin. Hitia kikhom khom hi Pathen thangvah ding ahi. Kei jong, janlhah a chu kahung ji lou ahin, koiman jong nang hung ma hung in iti pon kahung ma hung ahi. Akei houlim lou chu koiman ahol khoh jong ahipoi. Kei kihom thoa hung kahi. Hiche chun janlhah in napa Lellel in asei nan. Lupna touna ding lungdon aman in Jangkhongnun thu in sei hen ati ahin. Sot tah thu kasei. Mi jong phat khat peng tah tan tin. Nei noise lou ding ahi. Ama mi nuina dinga kasei vanga chu Pathen thu langa jong pastor ho tobang kahi bou e. Bible kipoh a Pathen thusei a vaikon sese khu Pathen thu ahipoi. Ihinkho ding i umchan a Pathen natoh ding ahi. Hiti ahi a chu, tunia Lamboi in, kipah tah a nache ding ahi, ajole napa ten ipi pi napeh diu ham. Langkhat a chu igel le, engsetna ma um kit ahi. Kei napa Lellel phatthei ahin, Jangtinthang phatthei ahin, almirah ma la la min, savan koina chang ipi lou. Ale, atuna nang hi, min nal sin nasimsah a, natoh natham umlou kei a. Khutia nakipoh ding khutia num khu. Hichu chung kisan a nakipah lou le. Pathen thangvah ding ahi thil ho ahi. Kei hahsa tenga kaum vangin kakipah nahi. Ajeh chu ihinkho hi Pathen a ahi jeh in. Ithi le ihin chu Pathen thu ahi jeh in, ihin jong hi Pathen thangvah ding ahi. Hiche bana chun nangin kipana ding tampi nanei e. Tunin nanite tampi nin kou khom uvin, napate amai akimin, kakipah behseh jengin. Akon la nangni chongin lei ti tapon tin. Ajole hin la ten ta kati tei dei tan. Kei dei tai la kini chong le la kati. Ati a chu. Nang la min nakipui a che ta dinga, hiche ba min ilho lho jong la phachom tapon tin. Phat na man tam dan hi ti chu hi. Tila chu bang u chet pi chu nal se ti na nal se to jong ha, sa le kei hol bol ta bang ai. Nang hung gop che jeng in. Kei chu la nal sa kipen la kihoi kei da ham te. Ni jong le, hoi le hoi lou chu chu ma hi in. Man tam ta Pathen in na koi ahi. Hiti ahi chun tunia kisumang mong mong hi kihot le. Na lhunna te toh na hinkho na sa.